Sir, nangli laphan ta kedobom ho kopine kasiksak ason do ma nangli ladak kedobom apor ahut? Hapek amo kedo pulotangte lake kedo ke kalilo, lake isi punishment pinak ladak do abangke lake kedo ke kali. Sitame neli hadak kedodam pen abangke neli ajo keding na pulo manghu mangram lason ke ave. Athema kachesong pulotangte, kachesong apinpo pu jongsi lapuson chemathaji pulotangte lake ingsu arhang ke lapen tomon arve herai laso kachechakji aphan abangke ining arlo abangke kecheng tangte kachesik dun nang. Lasi neli kachesong aklam along kesung dun ke neli isi ahem arlo pen le kachesong dunji pule neli kachesik kali. Ingsu arhang tomon arve herai dunji pu chinilorsi laso kachesong aklam along kesung dunlo. Lasi phatek arlo kachethap cheng ani kechengsi ani pen ta neli ke manghu mangram pu lason ke ave. Lalo lapen theni abang pulo rat atum neliphan kachinghon thepik do. Thepik do lapen haladak kevang. Pulote neli hadak jail arlo anerlo me kejang apor masi ave. Inut vangdet, halapu abitung vangdet, lapu kachingki dun ansi, rat pen kachingki ansi neli ning chepangsamjin lapu anlo. Lasi labangso rat atilut, akanghon atilut kelong apot abangke neli ning sampilo lapen hadak kedo esek sitame kesung keboi abangke pini gu bosonsi neli theklong lahelo. Sir, te nangliphan pini Nomati lapen Mahamaya arat atum anerve jangset apor sitame nangliphan nangkangthum nangkarne pen. Laso aputhak nangli kopilo kechoro? Laso aputhak neli puji pu abangke neli kai arjon mo neli chethe kachimit. Halabangso apor an abangke neli ning arlo si do pu laso apor abangke. Pini dak Nomati, dak Mahamaya arat kedo-an neliphan laso kanghon atilut nangkepi apot abangke neli kai isi abangke lake tini un-e. Athema neli pirthe along kemang kethenei akar-i, akar-i kethenei ke lahelo neliphan sita pulo. Neli hem rak rai neli ning oi-e. Neli along gari motor ave neli ning oi-e. Neli kar-i ke rat akanghon helo kar-i nei lahelo neli ke. Lasi kan sita neli pulo, neli ke rat akanghon kelong abangke lake araki si kelonglo. Halaso akanghon le kelonglelo pulotangte neli chethe kachimitlo pule mathanon. Lasi rat akanghon ke neliphan ke kaike sitame jutje pin. Laso akanghon ke longpo pusi neli ning thelo lahelo. Cholo ma, cholo. Puthot nanglitum APHLC asong pen kopi akengkam si jorpon ikji? Laso kengkam kachejor abang lahelo. Ilitum Karbi Anglong kesung jasemet kopilo. Labang klardak pen chethan sinai. Kemang ke Hemprek, Sixth Schedule pangtang nangji pu. Ke chosma ki doi plar po jok nang ki dorde dei pu ke mota matha ni. Ke mota ning biri neli bihek si doji sitame neli pe neli ri rak rai. Neli bike si bek chot, longle duk si chot chot pura neliphan nangkhinderi. De, neli along gari akethe ave pura nangkhinderi, neli along tangka ave pura nangkhinderi, neli pe neli ri langno dak pura nangkhinderi mo mota. Athema neli dak bang jok abang pule neliphan nangnam pusita neli chejor masi chejor dunde lake. Neli man, neli peng ke neli chepangbope. Lasi mo ansi neli khi neli dak avedet pusitame neliphan nangkhinderi nangkejim ni de rat atum. Chuning rilo nanglitum aphan. Lapen don atum rap atum. Neli non nangtum aphan kethan kangtung alam abangke non ephrang alam. Hala asap su matha sinang. Dak Karbi Anglong arlo Chiri arong. Chiri arong isi thengpi arong along bang donglo pulotangte mo ansi Chiri arong haivekji keding? Haivekji lake. Lasi Karbi Anglong arlo Chiri arong nangke komantulo, lake ningkan 1991 a-census jongsi armu kalakha, phai kalakha jongsi langdamlo te chinipo. Halaso aningkan ahut census armu kalakha langdamlo, angthek kelong abang kopilo, 96% abangke lake ilitum inglong aso detlo. Lapen 4% abangke hala inglong aso kalidet atumlo. Pulo pulotangte bang 100 angbong pen, 101 angbong pen ke keche kebe kona aso ke bang phli lang halaso ahut ke. Setame halabangso achiri arong kethu jokje ajoine, halaso achiri arong kapadokok ajoine pini arni abangke achiri arong nangthechet, nangthechet, nangthechet pen pini arni an abangke non ke Karbi Anglong aphan nangpamthip amat itum ajakong nangpadurepik an non abangke. Lasi ilitum pulo, Karbi Anglong Autonomous Council atum amethang ajakong chepharang pen voter list along pen keche kebe amen ingthan non ti pu ningjepiklo. Athema La bang aso aphan karhi ajoine, eso kerap chi-ur bang aso si karhi pu. Bang aso aphan karhi rong ajoine, kopilo kemana abangke. Ilitum keklem nangji avoreng avarsai ta bang aphansi klem, bang aphansi pidetlo. Non abangke, ilitum Karbi pimar atum abangke, itum keklem kedang chepaduk nangpiklo. Ko-an itum kesung, seta ha bang angtan pen kevang atum aphan ke kuti kuti a-contract kipi, ilitum abangke chijinso me. Non e ha rong atok non ta, mesen alang kejunji aphan ta non anta avelang. Bang pirthe konane ledun laban ta, ilitum ke kejun alang aphuthak si non anta chethan nangbomlang. Lasi don atum ra ti dampo, dam dam pen tovar ebeng pen pulo kali kachesong pulote, ingsu arhang atum ave herai do pulo ke, dovek pulo ke. Sitame phurkimo langdamlo pulotangte itum laso ingsu arhang atum ave herai chechak chechak po mo tovar ebeng an un-epo sui lap titi. Rat le kesui kali de, rat le kesui kali, hala kejapon pu sui chok titi. Lasi itum phurkimo chelangdam iphi chelangsi chepekengsi non abatai kachesong abangke pudamlo one last fight pu. Lake kapadusi kachesonglo. Laso kachesong along abangke hala kemang atin nong lele tik abangke chir pen nangjor seta nopak pen nanghi seta lake sang nanglo neli puji abangke. Lasi hithi burbur do or die pu lahelo. Kapleng oi. Kali kichireng nabi. Pleng pleng nang bonta. Lasi non abatai kachesong abangke Tuliram Ronghang kehai tame chisik ding tame lo. Alangliphan neli hini alam si peklangpo. Nangli jongsi rat akanghon ar-i duk, rat akanghon ar-i duk pulotangte nangli Hemprek lapen Sixth Schedule pangtangsi ke chairman kangthan abangke nangli papleng denoi. Nangliphan la papleng denoi. La paplenglo pulotangte nangliphansi rat det pen lapen neli tame nangliphan akumlin nangkimsi nangliphan mir alek nangpa-ipo. Sitame jongsi chunche, jongsi nangli klem haihe pulotangte kachesong abangke lake ingtontelo lake. Lapen halaso adim kele ronghi aphan ke jat pirthe kopima keklem nangji abangke klem lapo, lake epran chipi det sitame lake klempo, lapen mo epran damji pulotangte Tuliram Ronghang alangli adai cheneng dahelo neli kethanji abangke.